জাতীয় মানের চলচ্চিত্র শিক্ষা এখন ত্রিপুরার টিএফটিআইতেও সম্ভব। টিএফটিআই অর্থাৎ ত্রিপুরা film and television institute রাজ্য সরকারের তথ্য সংস্কৃতি দপ্তরের একটি শিক্ষা প্রতিষ্ঠান, যার সহযোগিতায় রয়েছে কলকাতার সত্যজিৎ রায় film and television institute. এই প্রথমবার TFTI screen acting এবং film and video editing এর এক বছরের post graduate certificate কোর্সের আয়োজন করেছে। শিক্ষার্থীদের সুবিধার জন্য রাজ্য সরকার কোর্স ফি এর বেশিরভাগ বহন করছে। এটা একটা অভূতপূর্ব ঘটনা। আপনারা অনেকেই আবেদন করেছেন, যারা এখনো আবেদন করতে পারেননি এই কোর্সগুলোর জন্য, তাদের জন্য সময়সীমা বাড়ানো হয়েছে। বর্ধিত সময়সীমা এবং আবেদন করার নিয়মাবলী জানতে এই ঠিকানায় যোগাযোগ করুন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Rajakhor Agulio traffic police ni sep sapno twi cha salo secretariat o kaisa koksa panda khlaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A salo manjakha juda juda department ni secretary, director, traffic SP ni khobai tei kubun adongrok. ADC Village Committee ni chongmari no twiwi Supreme Court o case khlaijakmani yagulo hati bwrwi ni bisingo phirokmung rwnani bagwi Election Commission tei haste haphangno notice rohorkha Supreme Court. Cha salo kaisa kokthum pandani bisingtwi o koktwma rwkha Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma, a salo bini logio manjakha Montri Brishaketu Debbarma. Haino hai Dharmanagar thanani Juritio mankha khoroksa siniya wngkha borokni mang kwthwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Paithago a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Cha salo PM Surya Ghar Free Electricity Scheme no rwgwi Unakoti hangkoro khlaijakha kaisa mega camp, manjakha hukbar montri Ratan Lal Nath, MLA Bidyut Sinha, Gaurinagar Panchayat Samiti Chairman Lakshmi Nama, Vice Chairman Badri Zaman no khobai tei kubun adongrok. Hasalhoro Santirbazar rail station o khoroknwi Nigerian no romwi narwk laikha amchaini lukurok. Aboni yagulo a khoroknwi Nigerian no police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak auto malkhungni driver no arrest khlaikha police. Cha salo UPPL ni luajijakma bai khlaijakmani pandao manjakha hasteni montri Shukla Charan Noatia. Abo hai kheno a salo manjakha UPPL ni achukphang Pramod Bru no khobai tei kubun adongrok. Cha salo montri Sujanto Chowdhury ni quarter nogo khlaijakha Jantar Dorbar, a salo Majilpur Assembly Constituency ni tongkosong lukurokno khobwi hasteni tei kubun lukurokni talbidal jwngjalni kokno khnakha montri Sujanto Chowdhury. Tabuk koktwma sukrubwi. Rajakhor Agulio traffic police ni sep sapno twi chasalo secretariat o kaisa koksa panda khlaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asalo manjakha juda juda department ni secretary, director, traffic SP no khobwi tei kubun adongrok. जितना पैसा खर्चा होगा, IMC will bear it. अभी sir, before Asalo puilano pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Rajakhor Agulio traffic jam ongmani bagwi hasteni tongkosong lukurokni bagwi nukjakha jwngjal. A jwngjalrokni yak sokomornani bagwi naharnani nangnai talbidal saktharmung. Abo hai kheno Rajakhor Agulio traffic ni sep sapno twiwi kwtal tamo tamo tubujaknai, aborokno twibo sajakha koklam. Aboni logi ono phai tongnai Osa mwtaini jorao traffic sep rokno teibo swkangwi twlangnani bagwi dagimung rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo hai kheno tongkosong lukurok jwngjalo kwlaiya wngnani twi khe saktharmung naharnani bagwibo rwjakha dagimung. Yes, sir. Do we really need और या फिर जो अपने फोन पे पीछे से केबल ब्लॉक वाला एरिया बना है, वहाँ पे हम लोग पार्किंग शुरू कर सकते हैं और कुछ और एडिशनल एरिया पीछे ले सकते हैं। पार्किंग एरिया तो सर अभी तक कोई नोटिफाइड नहीं हुआ है, but food vendors जो हैं उस एरिया के आसपास के, With regard to construction of flyovers, so उसमें हम लोग को वन और in front of Tulsipati High Secondary School, वहाँ से तो सर इनको हटाया गया है और रिलोकेट किया गया children park. Tamoni bagwi hinkhe salnwi saltam romwi Rajakhor Agulini talbidal lahar lamprao jam wngwi tongmano malkhung sonaini simi chengwi joto tongkosong lukurokni bisingo bo nukjakha talbidal jwngjal. A kokrokno uansugwino sangrong salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo khlaijakha kaisa kuchuk beremni koksa panda. Asalni koksa pandao manjakha Chief Secretary Jitendra Kumar Sinha, DGP Anurag Dhankar, Secretary Abhishek Singh tei Kiran Gite, DM Doctor Vishal Kumar, Traffic SP Kanto Jahangir, SP Namit Pathakno khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. ADC Village Committee ni chongmarino twiwi Supreme Court o case khlaijakmani yagulo hati bwrwini bisingo phirokmung rwnani bagwi Election Commission tei haste haphangno notice rohorkha Supreme Court. Chasalo kaisa kokthum pandani bisingtwi o koktwma rwkha Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma, asalo bini logio manjakha Montri Brishaketu Debbarma. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani chaitokmung bai ADC chongbari tamoni bagwi khlaijakya hwnwi Supreme Court o case khlaijakmani. Aboni yagulono Supreme Court ni simi kaisa dagimung rwjakmani Election Commission tei haste haphangno hati bar brwini bisingono phirokmung rwnani nangnai, tamoni bagwi tabuk phano yachakjakya ADC chongbari. A gosimungrok naharjakmani yagulo belai kheno khatungjakmani kok sakha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno teibo sakha 2016 bisini simi ADC chongbarirok wngyani bagwi ADC amchaio khlaiwi manya wngwi tongkha talbidal hamkraini tang bwtang. Abo hai kheno paithago tei mungsa lama kwrwi wngmani bai Bubagrani twidulmung bai Supreme Court o case khlaimani yagulo kaisa gosimung rwjakha Election Commission tei haste haphangno. Kha khaio haste haphang borokni phirokmung rwmani yagulono ADC village chongbari khlaijakano hwnwi. A chongbarini bagwi Tipra Motha ready tongo hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Tini chwng chini borom gwnang minister bai kwnwi je bwskangni TTAADC ni village committee chongmarino rwgwi chwng kaisa press meet oro tini malaikha. Belai kheno chwng khatungo chini Bubagra Supreme Court o case file khaimani ulo Supreme Court kaisa rai rikha je char saptani bising ba talsani bisingo je ADC o village committee tangwi chongmari khlaijakya wngnai, obono rwgwi jawab nani bagwi Election Commission tai state government no kaisa notice jari khlaikha. Aboni bagwi chwng belai kheno khatungo ADC elaka o tongnai chini bororok sal kolokma 2016 ni simi aro chongmari wngya village committee ni. Aboni bagwi chini aro kwbangma scheme implement khlai maya, Niti Ayog ni rang rok bo aro thangwi implement khlai maya. Aboni bagwi chwng sal kolokma birodhi dolo tongphuru phano, tabuk sorkar bai ekta part wngwi ongsidar wng tong phano chwng lorai khai tongo. Last chwng ekta election ni bagwi chwng Supreme Court o thangna nangkha, ebong Bubagra ni twidulma bai ebong Bubagra chaitokma bai no tini Supreme Court o chwng thangwi kaham rai mankha. Asa khaio je state government jobab rimani pore o no Supreme Court kaisa verdict rinai, rai rinai. Aboni pore no chwng asa khaio chini TTAADC elaka o sal kolokma bisi election wngya tongmani abo chongmari wngnai hinwi chwng kha khlaio. Khe aboni bagwi chwng jotono ready, Tipra Motha, chini protekta je 500 87ta jeta village committee tongo, chwng aro lorai khalainani bagwi chini Tipra Motha pura ready wngjak tabuk. Abo hai kheno aswk teibo dalbidal samung humungno twiwi bo kok saka Montri Brishaketu Debbarma. ADC o to naidi chini public representative kwrwini bagwi kwbangma jwngjal nukjagwi tongo. Chini central government ni hoite je fund phaimarok, a fund no kaham khe utilize khaimaya, rang rok kiphilwi thangmarok chwng khnao. Jate chini lukurok benefit manthung, abono uansugwino chini bubagra Supreme Court o baidhyo wngwi ma thangkha. Karon chwng onek chesta khaikha, High Court o case khaimani pore High Court lagatar saka je election khaidi. Kintu contempt khlaio state ni je election commission song, je contempt ni bagwi bo chwng High Court o teisa file khaiphikha, kintu kunu phol chwng mayani bagwi bubagra Supreme Court o case khaikha je VC election dakti dakti khe khlainani bagwi, aboni bagwi notice bo rijakha, tamni bagwi khlaiya abo ek mas ni bisingo jobab ridi hinwi. Tabuk chwng nugo Tripura hao chini ADC amchai Sixth Schedule area o chini lukurok jara benefit manai beneficiary rok kwbangma jagao no chwng benefit maya wngwi tongmarok chwng nukjagwi tongmani bagwino tini Maharaj bo chini lukurokni kokno uansugwi Supreme Court o case khaikha. Tei tabuk asa khaio VC election wngwi thangani hinwi. Tei VC election ni bagwi chwng Tipra Motha ready tongo. Dakti phat phat khai o ADC election no, eke VC election no khaiwi chini lukurokni je odhikar, rights mannani a samungo chwng belai kheno agukjak tei chini Maharaj no chwng belai belai kheno hambai ma rio je chwng Supreme Court o kaisa kaisa case khaina thangkha hwnkhe onek time nango, rang nango, mane chini ability nango. Khe o jagao chwng naina thangkha khe chini Maharaj bini baithangni rang puisa khoros khai Tripura ni Tiprasa rokno banchirinani, bongni odhikar manrinani bagwi je Supreme Court rogo case khai tongmani, sudu o case simi ya, CAA, CAB ni phuru bo case khlaijak tongo. Tei tabuk naidi NRC ni bagwi case khlaijak tongo, VC election ni bagwi tini case khaima tongo. Abo boroni fund phaina ba aswk. Hwnkhe tini bubagra tongmani bagwino, chini Maharaj tongma bagwino abo tini sombhob wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi o case wngwi Supreme Court je order rimani, oboni bagwi chwng bubagrano hambai ma rio. Aboni slai swkang 2021 o bo o jaga ADC ni sadharon nirbachon, haikhe chini ADC je chongmari wngmani, amo bo case khaimani bagwino khlaijago. Hwnkhe omo hai khe case khlai khlai mang koita chwng election chini odhikar nanai ba. Haini bagwino chwng Tiprasa rokno chwng joto lukurokno koinani muchungo je chwng bubagrani kok bai, bubagrani thansani mario chwng phainani nango, jate chini odhikar mannani bagwi. Chwng buini odhikar seknani kok chwng kuno dino saya. Chwng chini odhikar chwngno ridi, aswk kheno chwng chini khakchangma mannai. A odhikar mayani bagwino chwng tini khabrum lai ma tongo, chirik lai ma tonglai, choba khailai ma tongo. Tei phainai salo chini dophani bagwi chwng nangkha hwnkhe teibo program kotor kotor khaiwi chini nangkhe andolon khlaiwi chini dophani odhikarno chwng ma naharlainai. Karon odhikar chwng laithangnai salrogo kunu odhikar andolon sara, choba sara maya Tripura hao, abo chwng nugwi mankha. Chwng chini hao tongwi o hani bwsa chwng, o hani nokphang wngwi chwng tini buino koilai ma tongo, chini odhikar ridi, chini odhikar ridi. Bwswk lachimai singsa. Hwnkhe aboino chini Tiprasa rok chwng kha sina nango, chini odhikar mannani bagwi, buini odhikar seknani bagwi ya. Chwng phainai salo chini VC election to wngsinaino, tei chini ADC ni je general election abo bo wngnai, chwng Tipra Motha hamesano ready tongo chwng election ni bagwi. Aswkni kokthum pandao MLA Ranjit Debbarma ni logi o manjakha Montri Brishaketu Debbarma bo. Aswkni kokthum pandani bisingtwi swrai swrai khe saka chongmarini bagwi tiyar wngjak tabuk Tipra Motha hwnwi. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Dharmanagar thanani Juritio mankha khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Paithago a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, 4 sal phungo amchaini lukurok khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi nugwi mankha Dharmanagar thanani Churitwio. Abai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sokphaikha police tei forensic team ni adongrok. Aboni yagulono a mang kwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi. 11:30টার দিকে আমাদের কাছে খবর আসে ধর্মনগর থানাতে যে দেওছড়া 1 নম্বর ওয়ার্ডে যে জুড়ি নদীটা আছে, এখানে ঠিক একটা বাঁশের সাঁকো আছে, সেই জায়গাটায় আপনার মাঝামাঝি জায়গাটায় একটা ডেড বডি পড়ে আছে একটা পুরুষ লোকের। তো সেই মোতাবেক এলাকার লোক সেটাকে আইডেন্টিফাই করতে পারেনি। আমরাও আসি, এরপরে জুমকে নিয়ে আসি, এফএসএল টিমও স্পটে নিয়ে আসা হয়। কিন্তু আমরা এরপরে বডিটা আমরা ওই জল থেকে রিকভারি করে উপরে তুলি এবং সেখানে আমাদের ইনকোয়েস্ট টিনকোয়েস্ট করা হয়, কিন্তু আমরা এখন অবধি এই বডিটার কোনো আইডেন্টিফিকেশন পাইনি। আমরা এটা ধর্মনগর মর্গে নিয়ে যাব এবং যদি আইডেন্টিফাই না হয় তাহলে আমরা 72 ঘন্টা পর্যন্ত এটাকে রাখবো, তারপর পরবর্তী প্রসিডিং হবে। আর বডির মধ্যে সাসপেক্টেড কোনো কিছু পাওয়া যায়নি এখনো, কোনো ইনজুরির দাগ টাগ পাওয়া যায়নি। কতদিন পুরান? মনে হচ্ছে 24 ঘন্টার পার হয়ে গেছে, পার হয়ে গেছে, বলতে পারছি না। হয়তো বা একটু দূরের হতে পারে, সেটা রাত্রেও উপরে বৃষ্টি হওয়ার কারণে নদীতে ভেসে চলে আসছে আর কি। মানে আশেপাশের কেউ চিনতে পেরেছে বডিটা? না, কেউ চিনতে পারেনি। Phiyaba tabuk phano a mang kwthwini sinimung manya kho. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Sak sak de thwikha eba tei kubun patimung de patikha abo postmortem paimani yagulono sawi manai hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. 4 salo PM Surya Ghar Free Electricity Scheme no rwgwi Unakoti hangkoro khlaijakha kaisa mega camp. Manjakha hukbar montri Ratan Lal Nath, MLA Birjit Sinha, Gaurnagar Panchayat Samiti Chairman Lakshmi Nama, Vice Chairman Badruzzaman no khobwi tei kubun adongrok. A salo puilano pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo Unakoti hangkorni Unakoti Kalakshetro o PM Surya Ghar Free Electricity Scheme no rwgwi mega camp khlaijakha. A salni pandao manjakha hukbar montri Ratan Lal Nath, MLA Birjit Sinha, Gaurnagar Panchayat Samiti Chairman Lakshmi Nama, Vice Chairman Badruzzaman, Municipal Council Chairperson Chapla Deb Roy, Vice Chairperson Nitish Dey, TSECL Managing Director Biswajit Bosu akosong. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, solar power rokno twiwi samung khlainani bagwi sajakha haste haphangno. Abono karwibo teibo sakha 2027 bisini March talni bisingo 50,000 consumer rokno o scheme ni bisingtwi sep sabrwjaknai. এখানে বিদ্যুৎ, হ্যাঁ, বিদ্যুৎ ডিপার্টমেন্ট খুব ভালো চলছে, আমি বলবো না। আমি বলবো, আমি মন্ত্রী, তারপরে বলবো না, খুব ভালো চলছে। এটা অসম্ভব কঠিন ডিপার্টমেন্ট, এটা টেকনিক্যাল ব্যাপার সব। এবং আমরা কি কি করছি সে জায়গায় যাবো না, এটা আপনাকে দেখিয়ে দিচ্ছি যে আমি সব বিদ্যুৎ বিল দিই, আমি ক্লিয়ার, ক্লিয়ার নাকি আমি জানি। আগরতলা 100 জনের মধ্যে কতজন বিদ্যুৎ বিল দেয়? 80.08%, মানে 100 জনের মধ্যে 80 জন বিদ্যুতের বিল দেয় গড়ে। এবার আমবাসার দিকে গড়ে কতজন বিল দেয়? আমবাসার গড়ে আগে আরো খারাপ ছিল, এখন আগে ছিল 26, এখন প্রায় 30% লোক বিদ্যুতের বিল দেয়। আমবাসার ডিভিশন হচ্ছে। কমলপুর ডিভিশন আগে ছিল 47% মানুষ বিদ্যুৎ বিল দিত, এখন দেয় 60.43, অনেক ডেভেলপড হয়েছে বিদ্যুৎ বিল দিতে। কাঞ্চনপুর আগে দিত 31% মানুষ, এখন দেয় 32% মানুষ। কুমারঘাট আগে দিত 27% মানুষ, এখন দেয় 45% মানুষ কুমারঘাট। এই 4-5 মাসের মতামত বলছি আমি, যা আগেরটা যেটা বলছি এপ্রিল মাসে বলছি। মনু সাব ডিভিশন, এর মধ্যে মনু সামনু আছে, আগে দিত 20% মানুষ, এখন দেয় 26.60, অর্থাৎ 27% মানুষ বিদ্যুৎ বিল দেয়। আপনাদের কৈলাসহর এপ্রিল মাসে কত বিদ্যুৎ বিল দিয়েছে? কজন শতকরা? 38.98, মানে 39% মানুষ বিদ্যুতের বিল। তার মানে 61% মানুষ বিদ্যুতের বিল দেন না। কৈলাসহর, কৈলাসহর কোনটা এটা? কৈলাসহর 1, শহরটা ভালো করে বুঝেন। আগে এপ্রিল মাসে 40.11, মানে 40% মানুষ বিদ্যুতের বিল দেয়। এবার বারবার বলার পরে এখন কিন্তু মানুষের, কৈলাসহর মানুষের চেঞ্জ হয়েছে, 46.18। তারপরেও অর্ধেক মানুষ বিদ্যুতের বিল দেয় না। গ্রামে যদি যান, একটু গ্রামে, কৈলাসহর 2, 36% মানুষ এপ্রিল মাসে বিল দিয়েছিল, এখন দেয় 42.39, প্রায় এখন আগের মতো বাড়ছে। কেন আমি চুরি করব? PM Surya Ghar Yojana ni bisingo 1 kilowatt o solar system tongnai 33,000, 2 kilowatt o 66,000 tei 3 kilowatt o 85,000 rent subsidy rwjaknai hwnwi. Abono karwi bo Ashlot teibo sakha 2024 bisini 13 February o scheme chengjakha hwnwi. Aboni naharmung 2027 bisio 1 crore solar panels aswk rwjaknai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Phasal horo Santirbazar rail station o khoroknwi Nigerian no romwi narwk laikha amchaini lukurok. Aboni yagulo a khoroknwi Nigerian no police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak auto malkhungni driver no arrest khlaikha police. Patimungno twi SDPO Bapi Debbarma sawi khwnarwkha phasal horo Santirbazar rail station o khoroknwi Nigerian no nugwi romwi narwk laikha amchaini lukurok. Aboni yagulo koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Santirbazar OC Raju Dotto tei SI Sabir Biswas. Paithago khoroknwi Nigerian no police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Abo hai kheno patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha o Nigerian no Belonia twlangnani bagwi khoroksa auto malkhung driver patimung thaio phaimani hwnwi. Bini mung Dilwar Hussain. Paithago auto malkhung sonaino arrest khlaikha police. আচ্ছা, আজকে সন্ধ্যার দিকে আমাদের কাছে একটা local information আসে যে আমাদের শান্তিরবাজার রেলওয়ে স্টেশনে বিদেশি নাগরিক ঘোরাফেরা করছে। তো সেই অনুযায়ী আমরা থানা থেকে অফিসার পাঠাই। পাঠানোর পর ওই দুইজন ব্যক্তিকে আটক করার পর দেখা গেল যে ওরা নাইজেরিয়ানের বাসিন্দা। তো থানাতে এনে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করেছি ওদেরকে। ওদের কাছে পাসপোর্ট আছে, ভিসা ভ্যালিড আছে। তথাপি আমরা ওইটা ভেরিফিকেশনের জন্য আমরা পাঠিয়েছি। তো কালকা নাগাদ বোঝা যাবে এটা কি আসলে ভ্যালিড পাসপোর্ট বা ভ্যালিড ভিসা আছে কিনা। যদি না থাকে, আমরা তাদের বিরুদ্ধে আইনত আমরা অ্যাকশন নেব। এটাই। Aboni yagulo o khoroknwi Nigerian ni yago naitugwi manjakha passport tei visa. Tabuk abono twi chaitugwi naitugjagwi tongo. Borokni yago manjakmani visa tei passport rok valid da valid ya, abo haino hwnwi sakha police. Santirbazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Chasalo UPPL ni luajijakma bai khlaijakmani pandao manjakha hasteni montri Shukla Charan Noatia. Abo hai kheno asalo manjakha UPPL ni aswkphang Pramod Bru no khobwi tei kubun adongrok. Assamni Bodoland Territorial Region Rongbarino rogwi khlaijakmani pandao manjaknani bagwi thangwi sogwikha hasteni montri Shukla Charan Noatia. Aboni yagulo puila bono yapharjakha borom, aboni yagulono pandao kok sanani thangwi montri Shukla Charan Noatia dalbidal koklam sakha. Abo hai kheno tong kosong lukurokni manthai soktaino twiwi dalbidal koklam sakha montri Shukla Charan Noatia. আজকে 60 বছরে আমাদের ত্রিপুরায় যে বিগত 25 বছরের একটা সরকার, সিপিআইএম এর সরকার, সিপিআইএম এর পার্টিকে 25 বছরের এই ত্রিপুরা থেকে বিদায় দিয়েছি আমরাই। এবং আজকে ত্রিপুরাতে মানুষ যেভাবে নিজের মৌলিক অধিকার পাচ্ছে, আমাদের সরকারের নেতৃত্বে এবং আমাদের রাজ্য সরকারের মাধ্যমে ত্রিপুরার মানুষ আজকে সুন্দরভাবে বসবাস করছে। তাই আপনারাও আগামী দিনে এই 5 বছরে আমাদের বিভিন্ন চাহিদা পূরণ নাও হতে পারে, আরো 5 বছরের জন্য আগামী এই নির্বাচনে আমাদের অত্যন্ত এই এলাকার সমস্ত আমাদের নির্বাচন অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। আমাদের বিভিন্ন দাবি দাওয়া সেটাকে আমরা অবশ্যই আমরা পূরণ করার ক্ষেত্রে আপনারা আমাদের এই যে ইউপিপিএল এর সিম্বল হচ্ছে আমাদের ট্রাক্টর, আরেকটা regional political party symbol হচ্ছে নাঙ্গল। আজকে যুগে, আজকে দিনে সাধারণ রেগা যারা কাজ করেন তাদের হাতেও অ্যান্ড্রয়েড মোবাইল পৌঁছে গেছে। ওই পুরানা জামানায় মানুষ এখন বসবাস করে না। আজকে দিনে আমাদের ত্রিপুরাতেও কোনো ব্যক্তি কৃষক খেতি চাষ করতে গিয়ে কোনো ব্যক্তি আজকে দিনে দাঁড়িয়ে নাঙ্গল ব্যবহার করে না এবং গরু দিয়ে নাঙ্গল চাষ করার মতো লোক আজকে ত্রিপুরাতে নেই, আসামে নেই, বিটিআরে নেই, সারা ভারতবর্ষের মধ্যে কোনোখানে নেই। কেন? আজকে মডার্ন যুগ, আজকে ডিজিটালাইজেশন হচ্ছে, মানুষ মেশিনারির মাধ্যমে বিভিন্ন নিজের বিভিন্ন চাষবাস করার ক্ষেত্রে মেশিনারি জিনিসগুলি ব্যবহার করে থাকে। এর কারণে 10 বছরের আগে যারা রেগা কাজ করতেন, তাদের হাতে black and mobile, হাত মোবাইল পর্যন্ত ছিল না। আর আজকে দিনে দাঁড়িয়ে আমাদের যারা মহিলারা, যারা দিদিরা, যারা রেগা শ্রমিক কাজ করে থাকে, তাদের হাতেও আজকে দিনে দাঁড়িয়ে অ্যান্ড্রয়েড মোবাইল পৌঁছে গেছে। তার কারণে আজকে যুগটা হচ্ছে পরিবর্তন যুগ। এই নাঙ্গল দিয়ে মানুষ কোনো রাজ্যের মধ্যে, কোনো এলাকার মধ্যে, কোনো প্রদেশ মধ্যে, কোনো গ্রামীণ এলাকায় নাঙ্গল দিয়ে চাষ করার মতো লোক এখন নেই। সবাই মেশিনারি ট্রাক্টর দিয়ে ব্যবহার করছে। তার কারণে আমাদের দাদা আজকে এই যুব বয়সে উনি দেশের প্রধানমন্ত্রীর সঙ্গে ডাইরেক্টলি কথা বলছে, উনি আমাদের দেশের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর সঙ্গে কথা বলছে, উনি সমস্ত সময়, যে কোনো সময়ে উনি শুধু বিটিআর জনজাতি জনগোষ্ঠীর জন্য উনি বিভিন্ন সময়ে দিল্লি গিয়ে ডাইরেক্টলি কথা বলছে, শুধু বিটিআর কে ডেভেলপমেন্ট করার জন্য, বিটিআর কে সুরক্ষিত রাখার জন্য, বিটিআর এর মানুষের যে মৌলিক অধিকার, সেটা গ্রামীণ প্রত্যেকটা পরিবার ভিত্তিক মানুষের কাছে পৌঁছানোর জন্য ডাইরেক্টলি ভাবে উনি সমস্ত প্রত্যেকটা সময়ে উনি দেশের প্রধানমন্ত্রীর সঙ্গে কথা বলছে। Abai kheno asalni pandao Montri Shukla Charan Noatia no karwibo manjakha kwbang koktong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Montri Sujanto Chowdhury ni quarter nogo khlaijakha Jantar Dorbar. Asalo Assembly Constituency ni tongkosong lukurokno khobwi hasteni tei kubun lukurokni dalbidal jwngjalni kokno khnakha Montri Sujanto Chowdhury. Asalo lukurokni jwngjalni kokno khnamani yagulo a jwngjalno sokomornani bagwi samung bwtang yago naharjakha hwnwi sakha Montri Sujanto Chowdhury. Abo hai kheno teibo sakha lukurok borokni dalbidal jwngjalno kwlaimani kokrokno sakha. Borokni kokrok khnamani yagulono sokomornani chaichokjaknai hwnwi. Abo hai kheno Jantar Dorbar khlaijakmani bisingtwi lukurok dalbidal chubachu manai hwnwi sakha Montri Sujanto Chowdhury. জনদরবার মানে হচ্ছে জনগণ তাদের সমস্যাগুলো নিয়ে আমাদের কাছে আসেন জনপ্রতিনিধি হিসাবে, এবং 2018 সালে বিধায়ক হওয়ার পর থেকেই আমি আমার এলাকার মানুষের সঙ্গে কথা বলি। প্রতিদিনই মানুষ আসে, কিন্তু সপ্তাহে একদিন আমরা একটা ডেট রেখেছি শনিবার, যেখানে মানুষ ভারী মাত্রায় আসে, শত শত মানুষ আসে। আমরা দেখেছেন যে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, মুখ্যমন্ত্রী সমীপেষু যে কর্মসূচি সপ্তাহে একবার করে থাকেন, এবং আমাদের রাজ্যের মন্ত্রীরা, বিধায়করা প্রত্যেকেই যার যার বিধানসভা ক্ষেত্রে এই কর্মসূচিগুলো পালন করে যাচ্ছেন। কারণ আমরা মনে করি যে মানুষের পাশে থেকে মানুষের কথা শুনে তাদের সমস্যার সমাধান করা, এটাই হচ্ছে একটা নির্বাচিত সরকার বা একটা দলের প্রধান কাজ, এবং সে দিশায় আমরা কাজ করে যাচ্ছি। আমার এই বিধানসভা কেন্দ্র থেকে যে মানুষ আসেন আর্থিক সমস্যা নিয়ে, তাদের কাজ, মানে আমাদের কর্মসংস্থানের বিষয় নিয়ে, আমাদের ভাতা নিয়ে, কারোর বিবাহ সূত্রে আর্থিক সমস্যা থাকে, পড়াশোনার সমস্যা থাকে, সমস্ত বিষয় নিয়ে আমরা আসি, কথা বলি এবং তাদের সঙ্গে পাশে থেকে সম্ভবত সুরাহার সেখানে চেষ্টা করি। আগামী দিনে আমাদের সেই প্রচেষ্টা জারি থাকবে এবং মানুষ যাতে জনপ্রতিনিধিদের সঙ্গে কোনো ধরনের ডিস্টেন্স তৈরি না হয়, সেই জিনিসটা মাথায় রেখেই আমরা কাজ কর্মসূচি চালিয়ে যেতে চাই। আমি ধন্যবাদ জানাবো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে, উনিও আমাদেরকে প্রেরণা যোগান যাতে করে আমরা ওনার মুখ্যমন্ত্রী সমীপেষু যে কর্মসূচি, সেটাকে অনুসরণ করে আগামী দিনে মানুষের পাশে থেকে আমরা যেন মানুষের যে সমস্যাগুলো শুনে সেগুলো সুরাহা করার বন্দোবস্ত করি এবং এক সময়ে সমস্ত সমস্যা সমাধান করা সম্ভব নয়, কিন্তু যে সমস্ত জিনিসগুলো মানুষের বেসিক নিড, সেই বেসিক জিনিসগুলো যেন আমরা মানুষের পাশে থেকে তাদের সমস্যা সমাধান করতে পারি, সেটাই হচ্ছে আমাদের জনতা দরবারের সেখানে প্রধান উদ্দেশ্য এবং প্রধান লক্ষ্য। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. সড়ক পরিবহন ও মহাসড়ক মন্ত্রণালয়, এমওআরটিএইচ, গত 25শে ফেব্রুয়ারি 2022-এ একটি সরকারি বিজ্ঞপ্তির অধীনে hit and run motor দুর্ঘটনার শিকার ক্ষতিপূরণ প্রকল্প 2022 জারি করেন। প্রকল্পের অধীনে hit and run দুর্ঘটনায় মৃত্যুর ক্ষেত্রে মৃত ব্যক্তির পরিবারকে ক্ষতিপূরণ বাবদ সর্বোচ্চ 2 লক্ষ টাকা প্রদান করা হবে। আর গুরুতর আহত হলে ব্যক্তির ক্ষেত্রে ক্ষতিপূরণ বাবদ 50,000 টাকা প্রদান করা হবে। তবে এই সহায়তা পাওয়ার মূল চাবিকাঠি হল সময় মতো রিপোর্ট করা। 1 মাসের মধ্যে ঘটনাটি নিকটতম থানা বা সাব ডিভিশনাল ম্যাজিস্ট্রেটকে জানাতে হবে। Hit and run motor দুর্ঘটনার শিকার ব্যক্তি বা তাদের পরিবার অথবা ব্যক্তির আইনি প্রতিনিধির মাধ্যমে অবশ্যই সুনির্দিষ্ট অনলাইন ফর্মের মাধ্যমে ID proof, bank account details, hospital treatment bill ইত্যাদি সহ আবেদন করতে হবে সংশ্লিষ্ট জেলার claim enquiry officer যথা মহকুমা শাসক, এসডিএম এর কাছে। সড়ক দুর্ঘটনায় আহত ব্যক্তিদের দ্রুত হাসপাতালে পৌঁছানোর জন্য রাজ্য সরকারের পরিবহন দপ্তর 16টি basic life support যুক্ত অ্যাম্বুলেন্স আটটি পুলিশ থানাকে এবং বাকি আটটি fire and emergency service দপ্তরকে প্রদান করেছে। পরিষেবার সুবিধে পাওয়ার জন্য emergency call number 108 আর 112-তে যোগাযোগ করতে পারেন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Rajakhor Agulio traffic police ni sep sapno twi chasalo secretariat o kaisa koksa panda khlaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asalo manjakha juda juda department ni secretary, director, traffic SP no khobai tei kubun adongrok. ADC Village Committee ni chongmari no twiwi Supreme Court o case khlaijakmani yagulo hati bwrwini bisingo phirokmung rwnani bagwi Election Commission tei haste haphangno notice rohorkha Supreme Court. Chasalo kaisa kokthum pandani bisingtwi o koktwma rwkha Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma, aswk bini logio manjakha Montri Biswaketu Debbarma. Haino hai Dharmanagar thanani Juritio mankha khoroksa siniya wngkha borokni mang kwthwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Paithago a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Chasalo PM Surya Ghar Free Electricity Scheme no rwgwi Unakoti hangkoro khlaijakha kaisa mega camp, manjakha hukbar montri Ratan Lal Nath, MLA Bidyut Sinha, Gurunagar Panchayat Samiti Chairman Lakshmi Lama, Vice Chairman Badri Zaman no khobai tei kubun adongrok. Hasalhoro Santirbazar rail station o khoroknwi Nigerian no romwi narwk laikha amchaini lukurok. Aboni yagulo a khoroknwi Nigerian no police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak auto malkhungni driver no arrest khlaikha police. Chasalo UPPL ni luajijakma bai khlaijakmani pandao manjakha hasteni montri Shukla Charan Noatia. Abo hai kheno aswkno manjakha UPPL ni achukphang Pramod Bru no khobai tei kubun adongrok. Chasalo Montri Sudhanto Chowdhury ni quarter nogo khlaijakha Jantar Dorbar. Asalo Majlispur Assembly Constituency ni tongkosong lukurokno khobwi hasteni tei kubun lukurokni dalbidal jwngjalni kokno khnakha Montri Sudhanto Chowdhury. Tabuk koktwma sukrubwi. SIR no khaphurjakya wngwi chasalo Central Committee tangnogo kaisa kokthum panda khlaikha Tripura Jon Odhikar Sangram Porishod, manjakha achukphang Subroto Bhumik no khobwi tei kubun adongrok. A salni kokthum pandao kok sanani thangwi bodolni achukphang sakha Biharo SIR chengjakmani yagulono 65 lakh valid voter rokni mung norjakha. Chongbari Commission ni swlaijakmani hai khe phainai salo West Bengal tei Tripura o bo chengjagwi mano SIR. Aborok chengjakha hwnkhe Tripura ni kwbang voters rokno norjaknai hwnwi. Abo hai hwnwino teibo dalbidal jwngjalni kokno tisawi jotono kebengwi bachalainani nangnai hwnwi kobokmung rwkha Tripura Jon Odhikar Sangram Porishod ni adongrok. প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুগণ, আমরা আজকে ত্রিপুরা জন অধিকার সংগ্রাম পরিষদ কেন্দ্রীয় কমিটির পক্ষ থেকে আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলন আহ্বান করছি। সকলকে ধন্যবাদ। আমাদের আজকে মুখ্য বিষয় হচ্ছে এসআইআর, নিবিড় ভোটার তালিকা সংশোধন যে প্রক্রিয়া, তার বিরুদ্ধে আমরা তীব্র প্রতিবাদ জানিয়ে আজকের এই আমাদের সাংবাদিক সম্মেলন। আপনারা জানেন, আজকে ভারতবর্ষে এই আজকে মোদির নেতৃত্বে বিজেপি এবং আরএসএস এর শাসনে আজকে সারা ভারতবর্ষ জুড়ে সংখ্যালঘু অংশের মানুষ, ভাষাগত সংখ্যালঘু, ধর্মীয় সংখ্যালঘু অংশের মানুষ থেকে শুরু করে আজকে বিভিন্ন খেটে খাওয়া অংশের মানুষ, শ্রমিক এবং শ্রমজীবী অংশের মানুষের উপর যেভাবে রাষ্ট্রীয় নিপীড়ন এবং আক্রমণ চলছে, আজকে বিভিন্ন জায়গায় আমরা দেখছি যে সেসব খেটে খাওয়া মানুষের তাদের বৈধ কাগজপত্র নাগরিক থাকা সত্ত্বেও তাদেরকে বিভিন্নভাবে সেই তাদের রাষ্ট্রহীন এবং বেনাগরিক করার যে উদ্দেশ্যে আজকে লেগে পড়ছে এবং তাদেরকে রাষ্ট্রহীন করে শুধুমাত্র সেই কর্পোরেট পুঁজি দালালদের সস্তা শ্রমিকে পরিণত করার জন্য, তাদের দাস শ্রমিকে পরিণত করার জন্য বিভিন্নভাবে চক্রান্ত শুরু হয়েছে। আমরা দেখেছি তাদের বিভিন্নভাবে রাষ্ট্রীয় মদতে তাদের বুলডোজার দিয়ে ঘরবাড়ি ভেঙে ফেলা হচ্ছে, তাদের শেষ সম্বল বসত বাড়ি গুঁড়িয়ে ফেলা হচ্ছে। সারা ভারতবর্ষ জুড়ে সেটা আমরা দেখতে পাচ্ছি। এবং সেখানে বিভিন্নভাবে আরএসএস তাদের যেটা মনুবাদী, তাদের ধ্যান ধারণা, সেখানে রিজার্ভেশন, সেই সংরক্ষণ উঠিয়ে দেওয়া হচ্ছে এবং তাদের যে একটা যে মনুবাদী ধ্যান ধারণা এবং সেখানে যেটা নিচু অংশের, তথাকথিত নিচু অংশের মানুষ, সেই শ্রমজীবী অংশের মানুষ, তাদেরকে বেনাগরিক করার একটা প্রচেষ্টা শুরু হয়েছে এবং রাজনৈতিক দিক দিয়ে যে বিরোধী, বিজেপি বিরোধী মতাদর্শের যেই সব রাজ্যগুলিতে সরকার রয়েছে এবং সেখানে তাদেরকে ভোটাধিকার বঞ্চিত করে সেই সরকার ভেঙে দেওয়ার জন্য বিভিন্নভাবে আজকে নির্বাচন কমিশনকেও তারা ব্যবহার করছে। আজকে আমরা দেখলাম যে নতুনভাবে এসআইআর বিহারের নির্বাচনের প্রাক্কালে কমিশন ঘোষণা করেছে এবং সেখানে নির্দেশ দেওয়া হচ্ছে বৈধ নাগরিকত্ব প্রমাণ করার জন্য। আমরা দেখলাম আজকে সেই ভারতবর্ষের কোটি কোটি শ্রমজীবী অংশের মানুষ তাদের শুধুমাত্র বাঁচার জন্য, যেখানে কর্মসংস্থানের কোনো ব্যবস্থা নেই, সেখানে স্বাস্থ্য শিক্ষার কোনো বাসস্থানের কোনো ব্যবস্থা করা হচ্ছে না, সেই ক্ষেত্রে শ্রমিকরা কিভাবে তাদের বাঁচা মরার জন্য রক্ত ঘাম একত্র করে তারা বিভিন্নভাবে এক রাজ্য থেকে অন্য রাজ্যে পরিযায়ী শ্রমিকে তারা বিভিন্নভাবে বাঁচা মরার কাজ চলছে সেখানে। বিজেপির আইপিএফটি তিপ্রা মথা সরকার সমস্ত ক্ষেত্রে একটা অংশের মানুষের স্বার্থে এরা কাজ করে না। এরা সমস্ত অংশের শ্রমজীবী মানুষের বিরুদ্ধে, ট্রাইবেলদের বিরুদ্ধে, ওবিসির বিরুদ্ধে, সংখ্যালঘুদের বিরুদ্ধে, দলিতদের বিরুদ্ধে একটা সরকার, সাধারণ মানুষের বিরুদ্ধে। এরা ভালো করে জানে এসআইআর ব্যাপারটা এখানে কেন আমরা গুরুত্ব দিতে চাইছি। Rajakhor Aguli ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Municipal Corporation ni 16 crore rang UCO Bank ni kwmajak tabuk koksilsamung kasaka Hyderabad ni kaisa fraud company ni mungwi patimungno rwgwi thanao khlaijak FIR. Patimungno twi AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar saka Municipal Corporation UCO Bank o saving khlai tongmani phiyaba aroni 16 crore rang tabuk kwmajak hwnwi. Patimungno rwgwi koksilsamung kasai phaikha o rang Hyderabad ni kaisa fraud organization ni bwkhaktwi rang twlangwi thangjakha hwnwi. A patimungno rwgwi thanao khlaijakha FIR. Abai kheno patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abai hwnwino sakha AMC ni mayor. কোনো টাকা জালিয়াতি হয়নি, ব্যাংক থেকে হয়েছে, কমার্শিয়াল ব্যাংক থেকে। আমরা ব্যাংকে টাকা গচ্ছিত রাখি। আমাদের সমস্ত প্রজেক্টে আমরা না, সমস্ত ডিপার্টমেন্ট মানুষ বিশ্বাস করে ব্যাংকে তাদের আমানত, তাদের অর্জিত অর্থ জমা রাখে নিরাপত্তার জন্য। তো আমাদের আগরতলা পৌর নিগমের বিভিন্ন যে সামাজিক প্রকল্প বা উন্নয়নের যে কাজগুলি, যে টাকাগুলি কেন্দ্রীয় প্রকল্পের হোক বা রাজ্য সরকারের হোক বা পৌর নিগমের ট্যাক্সের টাকা হোক, আমরা কিন্তু বিভিন্ন জায়গায়, বিভিন্ন ব্যাংকে আমরা অ্যাকাউন্টে টাকাগুলি রাখি। প্রয়োজনে যখন কাজ হয় তখন টাকা তুলে কাজ করা হয়। তো সে সামগ্রিক অর্থে আমরা ইউকো ব্যাংকে আগরতলা ব্রাঞ্চ, মেইন ব্রাঞ্চে আমাদের টাকা ছিল অ্যাকাউন্টে। তো আমরা যখন মান্থলি রিপোর্ট বের করে দেখেছি, আমাদের চার পর্যায়ে হায়দ্রাবাদের বেসরকারি মানে সংস্থা ফ্রড, জালিয়াতি করে ব্যাংক থেকে 16 কোটি টাকা আমাদের অ্যাকাউন্টে তুলে নিয়ে গেছে। তো যে নাম্বার চেকে টাকা তোলা হয়েছে, এগুলি clone check, false check সব তো, কারণ আমাদের অরিজিনাল চেক আমাদের ব্যাংকে, আমাদের এখনো পৌরসভাতেই আছে, কেশিয়ারের কাছে আছে। আমরা কোনো চেক ইস্যু করিনি। এটা ব্যাংকের হয়তো যোগসাযোগ থাকতে পারে, আমি জানি না কারা কারা যুক্ত। তো আমরা এফআইআর করা হয়েছে আমাদের পৌর নিগম পক্ষ থেকে। আমরা ব্যাংকে চিঠি দিয়েছি যে আমাদের যে আমরা টাকা জমা রেখেছিলাম, টাকা আমাদের ফেরত দিয়ে দাও। আর দ্বিতীয়ত এটা সুষ্ঠু তদন্ত হোক, কারা কারা জড়িত আছে, কারণ আমাদের ধারণা হয়তো আরো অন্য লোকের টাকাও এইভাবে গচ্ছিত, নষ্ট হয়ে যেতে পারে। প্রথমে যেহেতু সরকারি সংস্থা থেকে বেরিয়ে গেছে টাকা রাখা, তো বিভিন্ন মানুষকে সচেতন, সতর্ক থাকা উচিত। ব্যাংকের প্রতি আমাদের আস্থা থাকে, বিশ্বাস থাকতেই হবে, কারণ আমরা টাকা কোথায় রাখবো? আর সরকারি টাকা তো ব্যাংকেই রাখতে হবে প্রয়োজনে যখন তুলানো হয় কাজ করার পর। কিন্তু এটা আমরা লক্ষ্য করেছি ইউকো ব্যাংক থেকে আমাদের প্রায় চার পর্যায়ে একটা হায়দ্রাবাদের প্রতারিত সংস্থা অ্যাকাউন্ট থেকে টাকা তুলছে। কাজে এটা দায়িত্ব সম্পূর্ণ ব্যাংকের, আমাদের কোনো বিষয় নাই, কারণ আমরা ব্যাংকে টাকা রাখি বিশ্বাস করে। বিভিন্ন ব্যাংকে, শুধু এই ব্যাংক, আমাদের অনেক শাখাতে আমাদের আগরতলা কর্পোরেশনের টাকা জমা দেওয়া আছে, প্রয়োজনে আমরা যখন যেটা পেমেন্ট করা তখন টাকা তোলা হয়। তো আমরা তুলতে গিয়ে দেখি যে আমাদের 16 কোটি টাকাও ব্যাংক থেকে হাতিয়ে হয়ে গেছে। এটা ব্যাংক কর্তৃপক্ষের দায়িত্ব, ব্যাংক কর্তৃপক্ষ আমাদের বলেছে আমাদের টাকা আমাদেরকে ফিরিয়ে দিতে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Chasalo kaisa kokthum panda khlai chaya lama tikhe Tripura hasteo phai tongmani no twiwi koklam saka kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi haste haphango chaya lama tikhe phainairokno dakti dakti rwkhlaijaknani bagwi kok samani haphang. Aboni logio no Biharo SIR no chengjakmani no twiwi bo sajaka koklam. একটা খুবই গুরুত্বপূর্ণ স্পর্শকাতর বিষয়ে আমি রাজ্যবাসীর কাছে আবেদন করতে চাই। সাম্প্রতিককালে কিছু সংগঠনের দ্বারা বেআইনি অনুপ্রবেশকারীদেরকে চিহ্নিত করে তাদের স্ব স্ব দেশে ফেরত পাঠানোর জন্য সরকার ব্যবস্থা গ্রহণ করুক, এই ইস্যু নিয়ে একটা আন্দোলন এটা দেখা গেছে। এবং একটা দলের তরফ থেকে প্রায় সব জেলাতে কিছু মিছিল মিটিংও হয়েছে এবং তারা তাদের এই দাবির সমর্থনে এই যুক্তি দেখিয়েছেন যে ভারতের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ তিনি এই বেআইনি অনুপ্রবেশকারী, যাদেরকে তারা ঘুসপেটিয়া বলেন, তাদেরকে চিহ্নিত করে দ্রুত তাদের স্ব স্ব দেশে পাঠানোর জন্য উদ্যোগ গ্রহণ করবেন এবং কঠোরভাবে এটা রূপায়ণ করবেন বলেছেন। এটা বলে এরা খুবই উৎসাহিত। তারপর এই সময়তেই বিহারে special intensive revision voter তালিকার হয়েছে, 65 লক্ষ লোকের নাম বাদ গেছে। এটা নিয়েও এরকম একটা ধোঁয়াশা তৈরি হয়েছে যে এগুলিও সব ঘুসপেটিয়া, তাদেরকে চিহ্নিত করে তাদেরকেও বহিষ্কার করা হবে। কিন্তু বিহারের যে ঘটনা, এটার সাথে বিদেশি চিহ্নিতকরণ বা তাদেরকে বহিষ্কার করার কোনো সংযোগ নেই। এটা বর্তমান আমাদের দেশের শাসক দল আগামী দিনে তাদের ভোট বৈতরণী পার হওয়ার একটা চক্রান্ত, এটা মোটামুটি প্রায় সারা দেশের মানুষ এখন দেখছে। এরকম একটা অবস্থায় যেটা আমরা যে কোনো ভারতীয় ত্রিপুরাবাসী কেউ এটাকে অস্বীকার করবে না, হ্যাঁ, যে এই রাজ্যে অনুপ্রবেশ অতীতে হয়েছে, এখনো কিছু কিছু হচ্ছে। সরকারি মেশিনারি, বর্ডারে বিএসএফ, কাঁটাতার বেড়া থাকা সত্ত্বেও তাদের শিথিলতায় আর আমাদের অফিস কাচারির সাথে কিছু দালাল, এদের মাধ্যমে এরা এদেশে পা দেবার আগেই আধার card, citizenship card, PRTC এগুলো সংগ্রহ করে নিচ্ছেন এবং সেই কাগজপত্রের জোরে কেউ কেউ আগরতলা শহরে ফ্ল্যাট কিনছেন, জায়গা কিনছেন। সংখ্যা হয়তো এই মুহূর্তে হাজার হাজারে হবে না, কিন্তু এগুলি হচ্ছে, এটি কেউ অস্বীকার করে না। এগুলি রোখা দরকার, সবাই আমরা চাই, আমরাও চাই। কিন্তু আমরা কি দেখছি যে অমিত শাহ তার মন্ত্রক এরকম কথা শোনাচ্ছেন এবং কিছু লোককে উৎসাহিত করে রাস্তায় নামাচ্ছেন। তার মন্ত্রক home affairs ministry, তারাই তো আবার citizenship amendment act করে 2014 ইংরাজির 31শে ডিসেম্বর পর্যন্ত যারা এইভাবে বেআইনি অনুপ্রবেশ করেছে, তাদেরকে নাগরিকত্ব দেওয়ার জন্য, শুধু একটা নির্দিষ্ট সম্প্রদায় বাদে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Salsalo BJP bodol yakarwi 50 voters romkha Congress bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borok lama sogwi naharkha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, Badharghat Block achukphang Sanjeev Chaudhary, Bordowali Block achukphang Deepak Palakosong. Abo hai kheno phainai salo bodolno teibo kwrak khlai tisanani bagwi kaham khe samung khlainai hwnwi sawi khna rwkha aswk manjaknai adongrok. Tripura প্রদেশ যুব কংগ্রেসের উদ্যোগে আমাদের সাথে বাধারঘাট বিধানসভার অন্তর্গত 50 জন যুবক সিপিআইএম এবং ভারতীয় জনতা পার্টির ত্যাগ করে ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসের পতাকা তলে নিজেকে যোগ করেছেন এবং সদরের যুব কংগ্রেসের দলকে আরও শক্তিশালী করে তোলার জন্য তারা সকলেই বদ্ধপরিকর। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai lama kaham khlaiwi swnamwi rijaknani sanmungno twi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Pabiasora Assam Agartala lahar kotoro. Abai kheno aswk nungjaknai twi tei lama kahamni sanmungno twi Pabiasora Assam Agartala lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Aswk abo hai khe lahar kasujakmani bai thangphai khlainai malkhung tei lukurokni bisingo nukjakha kisachuk jwngjal. Bureau Report, Chini Khorang. Salsalo Ma Rupmoyi Ashram o kaisa sak muchungwi thwirwmani panda khlaijakha. Manjakha Pur Nigomni Mayor Deepak Majumdar, Council Mayor Tushar Bhattacharjee, Mohila Commission Chairperson Jharna Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno pandao manjaknai narwairok a salo khlaijakmani sak muchungwi thwirwmani thai berai naikha. Aboni yagulo blood donation camp no twi koklam sawi khna rwkha Mayor Deepak Majumdar. মা রূপময়ী শক্তি আশ্রমের উদ্যোগে স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবির আয়োজন করা হয়েছে। আমি প্রথমেই উদ্যোক্তাদের অনেক অনেক সাধুবাদ এবং ধন্যবাদ জানাই। আমরা বিশ্বাস করি যে সেবাই ধর্ম, এটাকে সামনে রেখে তারা ধর্মীয় অনুষ্ঠান করার পাশাপাশি সমাজের প্রতি দায়িত্ব, সামাজিক কর্তব্য সামনে রেখে মানুষের প্রতি কাজ করার যে অঙ্গীকার তাদের, সেটা কিন্তু আজকে স্বেচ্ছায় রক্তদানের অনুষ্ঠানের মাধ্যমে তারা এটা প্রমাণ করলেন। তো আমি বলবো, যারা আজকে রক্তদানে এগিয়ে এসছেন, যারা রক্তদান করছেন, তাদের জীবনের শ্রেষ্ঠ কর্ম এবং শ্রেষ্ঠ মানব ধর্ম তারা পালন করছেন। রক্তের কোনো বিকল্প নেই, রক্তের বিকল্প যারা আজকে রক্ত দিচ্ছেন। উনি যেমন একটা মুমূর্ষু পরিবারকে বাঁচাচ্ছেন, পাশাপাশি এই উপাদান থেকে আরও চারজন রোগী উপকৃত হয়। এবং আজকে উনিও জেনে নিচ্ছেন যে উনি কোনো রোগে আক্রান্ত কিনা। একটা মুমূর্ষু পরিবারকে উনি বাঁচাচ্ছেন, পাশাপাশি নিজেও স্বাস্থ্যের দিকে কতটা সুরক্ষিত সেটা কিন্তু আজকে জেনে নেবে। দুটোই বিষয়ই কিন্তু আজকে প্রাধান্য পাচ্ছে। তো আমাদের রাজ্যে সরকারের মধ্যে 12টি ব্লাড ব্যাংক এবং দুটি বেসরকারি ব্লাড ব্যাংক এবং প্রতিটি ব্লাড ব্যাংকের মধ্যে রক্তের যোগান এবং চাহিদার মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই ধরনের স্বেচ্ছা রক্তদান শিবির বা উৎসব। তো আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় তারা রাজ্যবাসীর কাছে বিভিন্ন সামাজিক সংস্থা, ব্যক্তি এবং সরকারি পাশাপাশি যাতে রক্তদানে এগিয়ে আসে আহ্বান রেখেছেন। তার সাড়া দিয়ে আজকে বিভিন্ন সামাজিক সংস্থা, সংগঠন, ব্যক্তি, প্রতিষ্ঠান, রাজনৈতিক দল রক্তদানে এগিয়ে এসছে। আমি আবারও যারা রক্তদান করছেন তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, যারা উদ্যোক্তা বিশেষ করে এই মহাশক্তি আশ্রমের যিনি কর্ণধার, যিনি চালাচ্ছেন, প্রফেসর দিদি সহ তাদের প্রত্যেককে ধন্যবাদ। আজকের এই বিশেষ মহতী অনুষ্ঠানে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আমাদের রাজ্যের মহিলা কমিশনের মাননীয় চেয়ারপারসন, আমার প্রিয় দিদি ঝর্ণা দেববর্মা মহোদয়া, আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন আমার সাথী মাননীয় এমএসি মেম্বার প্রশান্ত চক্রবর্তী মহোদয় এবং আমাদের কর্পোরেটর এই ওয়ার্ডের যিনি বিশেষ কাজ করে এই ওয়ার্ডের সবসময় সবাইকে নিয়ে, উনি আমাদের দিদি, আমাদের আগরতলা পৌর নিগমের আমার সাথী কর্পোরেটর জাহ্নবী দাস চৌধুরী মহোদয়া, শিবানী গোস্বামী মহোদয়া, এই এবং যারা যুক্ত আছেন এটার সঙ্গে এই ধর্মীয় এবং সামাজিক কাজে এগিয়ে এসছেন তাদের প্রত্যেককেই এবং এই এলাকার যারা গুরুজনেরা, সাংবাদিক বন্ধুরা এবং অভিভাবক এই এলাকায় যারা উপস্থিত আছেন এবং সঙ্গে কথা বলার জন্য উপস্থিত হয়েছেন, প্রত্যেককেই আগরতলা শহরবাসীর পক্ষ থেকে আমি অনেক অনেক স্বাগত, শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ জানাই। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi nai tongdi chini khorang. Yaphango Kaitorni samai tini le chwng mankha, nangmani pohorno phaidi chwng khulumnai, phaiya phaidi mwsanai. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. কেন্দ্র ও রাজ্য সরকারের যৌথ উদ্যোগে সড়ক দুর্ঘটনায় আহত কোনো নাগরিককে গোল্ডেন আওয়ারে জরুরি চিকিৎসা পৌঁছে দিতে ত্রিপুরা সরকার এক গুরুত্বপূর্ণ পদক্ষেপ নিয়েছে। গত 21শে এপ্রিল 2025 থেকে শুরু হয়েছে রাহবীর বা গুড সামারিটান প্রকল্প। এই প্রকল্পে যে সকল ব্যক্তি মোটামুটি 1 ঘন্টার মধ্যে দুর্ঘটনাগ্রস্তদের চিকিৎসা পরিষেবার আওতায় নিয়ে আসবেন, সেই সহায়তাকারীকে সরকারের পক্ষ থেকে এককালীন 25,000 টাকা ও শংসাপত্র প্রদান করা হবে। তাছাড়া প্রতি বছর 10 জন রাহবীরকে 1 লক্ষ টাকা করে জাতীয় স্তরে পুরস্কৃত করা হবে। এক্ষেত্রে সাহায্যকারী ব্যক্তিদেরকে কোনো ধরনের আইনি ঝামেলায়ও জড়াতে হবে না। আপনার একটি ফোন কল কিংবা সাহসী সিদ্ধান্ত বাঁচাতে পারে একজনের গোটা ভবিষ্যৎ। তাই আপনি কি রাহবীর হতে প্রস্তুত? আজ থেকে প্রতিজ্ঞা করুন, জীবন বাঁচাতে এগিয়ে আসুন। phaidi hwnmano. Chwng kha baksa khe no khlaina. O Adomni bosongrok. Yaphango Kaitorni swmai tini le chwng mankha, langmani pohorno phaidi chwng khulumnai, phaiya phaidi mwsana. Kok khnaya borokni langmao hamsamung. Aunty, aunty, mwthagadi aunty. Tamo wngkha ta? Ani langma belai no jwngjalo kalaijak, salbrum no tei tongmani tongo. Ta wanadi nwng, Kaitor tongo, himdi chwng surilainai. Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phaiwi tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajwkmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujuri-o 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthi-o tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu Ma Kunjasri. আগামী 21শে সেপ্টেম্বর থেকে 29শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 27টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. শুভ শারদিয়া, শুভ হোক শারদিয়ার উৎসব। ঢাকের বাদ্য বেজে ওঠে, উৎসব আসে ঘরে। বিশ্বকর্মা পুজোর আনন্দে ঝলমল করুন, গহনায় সোনা ঝরে। ঘরে ঘরে প্রস্তুতি শুরু, আসছে বিশ্বকর্মা পুজো। শহর জুড়ে উৎসবের রং আর সাজের পালা শুরু হয়েছে সব্বার মনে। এই আনন্দকে আরো উজ্জ্বল করতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি নিয়ে এসেছে দুর্দান্ত সব অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। এইসব অফার চলবে সীমিত সময়ের জন্যই, 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 17ই সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাহলে এই বিশ্বকর্মা পুজোয় গহনার আভা ছড়িয়ে দিন শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। জাতীয় মানের চলচ্চিত্র শিক্ষা এখন ত্রিপুরার টিএফটিআইতেও সম্ভব। টিএফটিআই অর্থাৎ ত্রিপুরা film and television institute রাজ্য সরকারের তথ্য সংস্কৃতি দপ্তরের একটি শিক্ষা প্রতিষ্ঠান, যার সহযোগিতায় রয়েছে কলকাতার সত্যজিৎ রায় film and television institute. এই প্রথমবার TFTI screen acting এবং film and video editing এর 1 বছরের post graduate certificate কোর্সের আয়োজন করেছে। শিক্ষার্থীদের সুবিধার জন্য রাজ্য সরকার কোর্স ফি এর বেশিরভাগ বহন করছে। এটা একটা অভূতপূর্ব ঘটনা। আপনারা অনেকেই আবেদন করেছেন, যারা এখনো আবেদন করতে পারেননি এই কোর্সগুলোর জন্য, তাদের জন্য সময়সীমা বাড়ানো হয়েছে। বর্ধিত সময়সীমা। Yaphango Kaitorni swmai tini le chwng mankha, nangmani pohorno phaidi chwng khulumnai, phaiya phaidi mwsana. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Chuhao Kaitor ni chwngsasa, swngchar khakchangma pungkha. Phaidi chwngbo sari rwba, rwchabwi pinai hamjakma. Phaidi chwng khulumnai, baya phaidi mwsana. কেন্দ্র ও রাজ্য সরকারের যৌথ উদ্যোগে সড়ক দুর্ঘটনায় আহত কোনো নাগরিককে গোল্ডেন আওয়ারে জরুরি চিকিৎসা পৌঁছে দিতে ত্রিপুরা সরকার এক গুরুত্বপূর্ণ পদক্ষেপ নিয়েছে। গত 21শে এপ্রিল 2025 থেকে শুরু হয়েছে রাহবীর বা গুড সামারিটান প্রকল্প। এই প্রকল্পে যে সকল ব্যক্তি মোটামুটি 1 ঘন্টার মধ্যে দুর্ঘটনাগ্রস্তদের চিকিৎসা পরিষেবার আওতায় নিয়ে আসবেন, সেই সহায়তাকারীকে সরকারের পক্ষ থেকে এককালীন 25,000 টাকা ও শংসাপত্র প্রদান করা হবে। তাছাড়া প্রতি বছর 10 জন রাহবীরকে 1 লক্ষ টাকা করে জাতীয় স্তরে পুরস্কৃত করা হবে। এক্ষেত্রে সাহায্যকারী ব্যক্তিদেরকে কোনো ধরনের আইনি ঝামেলায়ও জড়াতে হবে না। আপনার একটি ফোন কল কিংবা সাহসী সিদ্ধান্ত বাঁচাতে পারে একজনের গোটা ভবিষ্যৎ। তাই আপনি কি রাহবীর হতে প্রস্তুত? আজ থেকে প্রতিজ্ঞা করুন, জীবন বাঁচাতে এগিয়ে আসুন। Khamni khorang bai nogo lamsokjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phaiwi tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100